hami di bagasan sadari on mambuat tua ni gondang nami ate. Andorang so hupangido hami. Marpangidoan hami amang pargonsi nami ate. Asa nangnang ma jo tagadingmi, alualuhon ma jo ulaon nami on tu Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Mauliate ma amang pande nami, nunga dialualuhon ho tu Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Alualuhon ma ulaon nami on tu Amanta Raja, Inanta Soripada na liat na lolo. Mauliate ma amang pande nami, nunga dialualuhon ho tu Amanta Raja, Inanta Soripada na liat na lolo, alualuhon ma tu panggomgomi huta on. Gabe ma horas pande nami, nunga tolu hali dialualuhon ho, margondang mulamula ma hami. Baen ma amang gondang mulamula i. Nunga dibaen ho amang pande nami gondang mulamula i, marmula ma tutu angka na uli, marmula angka na denggan. Asa liat parhorasan panggabean di hami hasuhuton paranak di bagasan tingki on dohot boru, bere, ibebere nami. Baen ma gondang liat i asa mangaliat, gondang somba i asa marsomba jo hami tu raja na liat na lolo. Gondang somba, baen jo amang, gondang somba i. Ala nunga dibaen ho amang gondang somba i, baen ma gondang liatliat i asa liat parhorasan panggabean di hami hasuhuton di bagasan tingki on. Baen ma amang gondang liatliat i. Mangaliat hita, mangaliat. Jadi songon i ma hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta ate. Parjolo ma jo hami angka amangboru ate, angka namboru ate, hupasahat hami pandohan tingki tu hamu ate. Las ma roha ni badan, las ma ni tondimuna. Songon i ma hita na marhahamaranggi. Nunga singkop nangkining margondang mula-mula, margondang somba, huhut margondang liat hita. Mamereng ma hita di tingki. Jadi sidohonon tu hita na marhahamaranggi, hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Toga Purba. Ni on parumaenta on, hubereng. Siboru inda-inda do siboru indapati. Molo adong halak mangida sude halak mangasi. Asa taolop-olopi ianakkonta dohot parumaenta di bagasan tingki on. Rap ma hita ate. Dos ma roha ate. Oke. Amang pande nami. Naeng mangolop-olopi parumaen nami hami. Baen ma jolo gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma ianakkon nami dohot parumaen nami ate. Songon i pe nunga i na boi tarpatupa hami angka simatuam, angka ompungmu, angka natorasmu mangolop-olopi hamu, las ma roha ni badan, Las ma roha ni tondimuna, dipasupasu Debata ma tong tu ari na mangihut i, tibu hamuna di lidi tandormuna, tubuan lalang tubuan singkoru di Purbatua, asa tibu hamu tubuan anak tubuan boru, donganmu ma i sarimatua ate anakkonku, ate anakkon nami. Songon i ma, sian hita ate bona hasuhuton ate, tapasahat ma jo tu borunta. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna boru bere ibebere nami. Dos rohanta boru. Sada pandohan ma hita. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamuna angka hulahula nami. Mansai las roha nami mamereng hamu angka hulahula nami di bagasan tingki on, na diundang hamu do hami angka borumuna. Songon i ma nang angka raja ni tulang. Ro do hami angka borum mangkalashon pesta pamasumasuon ni i ma paraman nami di bagasan tingki on. Anggiat ma keluarga na denggan tu angka naeng ro, na boi pauleanmuna tu angka na paleonta tu angka naeng ro. Songon hami sian boru, mangido hami tu Tuhan i. Ba songon pandohan na matua dohonon nami, ndang sundat inna pung nang so sangkot palia. Ndang sundat uhum nang sipatupaon na so sadia. Tung songon dia pe annon somba nami angka tu hamu angka hulahula nami, ba tung las ma rohamuna. Songon i ma jo hata sian hami boru, dos rohanta boru. Jadi songon i ma hupangido hami angka tulang. I dope huroha tingkina angka borum on. Anggo roha nami nian, adong ma nian, alai boha ma dohonon. Tung songon i pe annon holan paraman nami dohot angka tulang nami husomba hami, ba las ma roha ni angka tondimuna angka tulang da. Jadi songon i ma tu hamuna parmusik nami. Gabe, gabe. Ala borhat ma hami boru manombanomba hulahula nami on. Asa baen hamu ma gondang na hombar tusi, Alangalang Dairi. Gabe, gabe ama. Singkat ma ate. songon i ma angka tulang, angka hulahula, tung songon i pe dalan nami manomba hamu, ba las ma roha ni badanmu, las roha ni tondimuna. Na i dope tarpatupa hami angka borum. Tu ari mangihut hami angka hamu ma tu angka naeng ro. Asa godang sian i patupaon nami angka borumuna manomba hamu angka tulang nami. Songon i ma jo sian hami hata tu hamuna angka hulahula nami. Boti ma. Jumolo dipasahat roha nami mauliate godang tu hamuna saluhutna boru, bere, ibebere nami. Di bagasan tingki on dipatarida hamu do tutu holongmu, sombamu na marhulahula i maradophon hami di bagasan tingki on, dibaen hamu do marbungabunga tangan nami. Alani dohonon nami ma tu hamuna saluhutna boru, bere, ibebere nami. Dipasupasu Debata ma antong na niula ni tanganmuna di huta nang di balian pe silompit dua gogona tu ari na mangihut i. Asa adong angka singkat ni materi na pinalaomu manombanomba hami raja ni hulahulamuna. Dipasupasu Tuhan ma antong angka parhorasan panggabean di angka di hamuna saluhutna boru, bere, ibebere nami tu angka ari na mangihut i. Angka pahompu nami, angka bere nami, angka ibebere nami na di jolomuna. Anggiat ma antong angka dakdanak sioloi ajar jala boru sioloi ajar i tu angka ari na mangihut i di jolomuna, gabe dapotan pasupasu na sumurung hamu marhite hami hulahulamuna. On pe angka amangboru, barita ni lampedang inna mardangka bulung bira. Anggo haburjuon ni boru, bere, ibebere ni Purba tutu marhulahula, tarbarita do sahat ro i dia. Dipatuduhon hamuna i di bagasan tingki on mangkaholongi hami raja ni hulahulamuna. Antong tubuan laklak ma angka na so tubuan laklak, tubuan singkoru ma angka na so tubuan singkoru, tubuan anak ma angka na so tubuan anak, tubuan boru ma angka na so tubuan boru. Basa ma Debata, tubu ma angka parhorasan panggabean di tongatonga ni rumah tanggamuna tu angka ari na mangihut i. Taringot di somba ni uhumuna, dibaen hamu marbungabunga tangan nami. Dipasupasu Debata ma antong na niula ni tanganmuna di huta nang di balian pe silompit dua gogona tu angka ari na mangihut i. Asa adong angka singkat ni materi na pinasahatmuna maradophon hami raja ni hulahulamuna. Gabe ma na niulamuna, sinur ma pahanpahananmuna. Tu horasna ma nang hajolmaon di hamuna. Songon i ma ate sidohonon nami hata na uli angka na denggan tu hamuna raja ni boru, bere, ibebere nami di bagasan tingki on. Alani ro ma hami manabenabei hamuna raja ni hulahulamuna. Amang pande nami. Ndang pola be, alus roha. Jadi songon i ma raja ni hulahula, nga tongtong godanghu hujalo hami sian hamu angka silas ni roha. Ale, marepes ulos. Oke, oke, oke. Alai molo angka pangidoan ni angka paribanhon, baen hamu jo manortor i do. Oke, oke. Alai anggo pala manomba hami, maniuk-niuk hami, nang sahat ma i. Oke. Tore, pangido ma. Boru, bere. Santabi ma di hita loloan na torop, au las rohangku, mariaia nang tondingku, mamereng bapatuangkon dohot omaktuangkon. Ndang hurimpu omaktua boi songon on pesta ni itongku si Anto, siampudanmu. Lam tu sehatna ma ho da omaktua. Nga saur matua omaktua. Nda. Molo dia-dia ngolum nga boi mangembal tangan sude ingon on. Na omaktua da. Olo marsahit omaktua, hansur sudena omaktuangku. Hansur. Hansur sudena, hansur. Sehat nama i, sehat. Baik. Bapatua. Anju ma hami angka gellengmu da bapatua, boha baenon nga nasibmu i. Nga mulai sian ginjang songon i. Da. Godang nai nda pojok i rokko da, ndang tardok au bapatua, iboto do rohangku bapatua. Da. Todo ma, todo ma. Ndang tardok au sude ni bagas ni rohangku bapatua. Naeng hudok do nian alai. Huantam ma tahe, ninna rohangku. Di hamu amang parmusik nami. Baen hamu ma jo amang sitortoron nami, alana naung saur matua do bapatuangkon. Dia. Ulaon ni las ni roha bapatuangkon. Nga gabe sude angka ibotongkon. Sai mangihut ma hami angka ibotona dohot angka tinodohonna sude. Sai lam tu dengganna angka bapangkon sudena. Ima tutu. Parmusik nami, sitortoron nami. Na denggan-denggan i baen amang. Baen ma musik na denggan i baen. Ale hamu. Jalo pinta-pinta ni. Jalo, jalo. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Iya, otik nai. Lehon hamu pita-pitana tong. Asa bagak. Iya, 2000 nai da, 2000 nai no. Ro, ro. Boha angka boru, angka lae, adong dope na sangkut? Nunga singkop hubuat hami tua ni gondang nami, hami na marhahamaranggi, boru, bere, ibebere nami di bagasan tingki on. Las sian roha nami di panghobasionmuna, di na binahenmuna siriburribur tontonan nami. Alani, huujungi hami pandohan nami, ate amang pande nami, tinahu inna mual tio, binahen ma tu panguhatan, bahen ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Abo hita manggorai hulahula kan. Nah. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami marga Sitompul. Songon i ma nang tulang nami. Ro ma hamu raja nami. Suang songon i ma hulahula nami, marga tulangta si Sinambela, ate. Rap masuk ma lagi kan? I do? Saluhutna. Dongan sapadan Panjaitan. Boru, bere, ibebere. Ala nga ro goragora ni amangborunta marga Purba asa tapangke haradeon. Las songon i ma tulang nami marga Gultom. Bona tulang Hutasoit, bona ni ari marga Sihombing. Sekalian masuk ma uduran ni Sinambela ma ihuthon hamu angka tulang. Na rombongan ni parboru na ro sian Pahae. Di hita rombongan ni parboru marga Sitompul na ro sian Pahae. Nang songon i anggi doli nami Hasibuan. Nang songon i dongan saboltok nami Tampuk na Bolon, Baringbing Silaen. Ala nunga ro goragora ni pamoruonta marga Purba. Asa ro hita tinganan on. Mardalan ma hita, mardalan. Songon i ma di hita pinompar ni ompunta Sihol-holoan. Boru, bere, dung sae uduran ni marga Sitompul, huhut ma uduran ni sinambela dohot pinompar ni ompunta Sihol-holoan. Dongan sapadan Panjaitan dohot boru, bere, ibebere. Las mangihut ma dohot tulang nami marga Gultom. Bona tulang nami Hutasoit, bona ni ari marga Sihombing. Dohot angka pariban nami. Dung sae uduran ni marga Gultom, las masuk ma hita sian pudi. Dohot hulahula angka na marhahamaranggi, Silaban, Manalu, Siregar, Siregar. niburnibur ni Silindung i, naeng pajagarhon hamuna raja ni hulahula nami. Alai didok natuatua, ndang sundat pudung atik pe so sangkot jadi palia, ndang sundat mardalan adat dohot uhum atik pe sijamaon ni tangan na so sadia. Asa jagar hamu, husombasomba hami raja ni hulahula nami, raja ni tulang nami, sude ma hamuna raja ni hulahula nami saluhutna, mulai sian raja ni hulahula, bona tulang, bona ni ari, nang tulang na robot, sada ma hamu saluhutna da angka tulang da, husombasomba hami, mangarade ma hamu tulang si, asa ro hami manombanomba hamuna. Songon i ma pangidoan sian hami raja ni pamoruonmuna marga Purba. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Hombar tu pangidoan. Pande nami. Jadi tu pahompungku si Purba, nga adong asa hata ni amangboru on. Berkebetulan tu molo uduran ni tulang nangkaning 240 halak i. Molo na piga pe na tinggal i so paompus sian, naung sude ma dohot i da. Mamereng tempat do situasi tempat. Sahantusantus hita. Naeng manombanomba ma hami amang pande nami tu raja ni hulahula nami, raja ni tulang nami, nantulang nami saluhutna, baen ma gondang na hombar tusi. Tamba jolo, sorry, tamba jolo. songon i ma. Di hamuna amangborunami marga Purba. Di tingki on mansai las rohanami di haroromuna, ro hamu laho manomba-nomba hami saluhutna hula-hulamuna. Jala tangkas do i dibaen hamu mardongan hepeng. Alani i, bagot na marhalto ma na di gatan ni robean, horas ma hami antong hula-hulamuna na manjalo. Sai lam tu gandana ma di hamu raja ni amangborunami na mangalean. Ima tutu rajanami. Didok natua-tua amangboru, dompak marmeme anak, dompak do nang marmeme boru. Di naung ro hamu laho manomba-nomba hami saluhutna parrajaonmuna, hula-hulamuna marga Sitompul. Hami pe antong amangboru, ndang pulut rohanami, ia so jolo ro hami laho manambe-nambei hamuna huhut marmeme ianakhonta di tingki on. Alai amangboru, na manungkun ma hami, na manangkasi, boha molo hubereng do torop di udurannami. Ra ndang pola sude hami ate manambe-nambei ate. Molo tung holan na di jolo pe annon ate laho manambe-nambei, laos sekalian ma hita dohot marmeme ate. Olo. Na uli ma i ate amangboru ate. Anggo manambe-nambei, balas ma roha, alai anggo na marmeme, ba, barita ni lampedang inna mardangka bulung bira. Anggo haburjuon Sitompul marboru, tarbarita do sahat ro i dia. Langsung ma marmeme nimmu amangboru. Gabe jala horas. Langsung ma. Jadi songon i ma di hita. Ala naeng borhat ma hita laho marmeme ianakhonta, dos ma rohanta ate. Jadi las songon i do rombongan ni Sinambela manang Sirajoloan dongan sapadan Panjaitan, boru, bere, ibebere na hadir di tonga ni alaman on. Dung sae rombongan ni Sitompul annon dohot hula-hula na baru masuk rombongan ni Sinambela. Songon i ma. Laos songon i ma nang hami Manurung. Rap ro ma hami adong di pudi ni Sinambela ma hami. Tarsongon i ma sian hami ma. Nga singkop be amangboru. Jadi mauliate ma di hita hasuhuton parboru, dos ma rohanta ate. Sada ma rohanta maminta gondangta. Gabe ma jala horas. Laos songon i ma di hamu amang pargual pargonsi na nialap manogot tinaruhon botar i. Ndang so hudok hami nunga diboto hamuna i. Naeng borhat ma hami marga Sitompul laho marmeme ianakhonnami di tingki on. Baen damang ma sian i gondang na hombar tusi. Siap-siap ma, siap-siap ma, didok. Songon i nama ra sian anggi doli marga Sitompul ate. Tarsongon on saotik. Asa huuduti hami jo maksudhu. Oh, ai hupikir hami nangkin naung sisada gondang hita, hape ndang dope ate. Asa tarida do uduranmu anggi doli. Lanjut, asa sibagot ni pohan i tong do sada hita. Jadi las songon i ma tu hamu angka amangboru nami marga Purba. Patar do pasupasu naung tajalo marhite ulaonta sadari on. Anggiat ma dioloi Debata nasa pangidoanta. Marhitehon angka ulaon na pinatupamuna maradophon anggi doli nami marga Sitompul gabe taruli hami angka tulang marga Sinambela. Dohonon nami ma asa tubu laklak tu sikoru i dolok ni bungabunga. Marhite di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, bere nami dohot boru nami sian bagas joro ni Tuhanta. Asa tubuan anak nasida tubuan boru jala donganna saur matua. Las songon i ma di rombonganta saluhutna, nihutur dangkadangka angka dabu ebe-ebe. Molo manortor tamba silas ni roha, tamba borunta, parumaen ni laenta on. Ingkon memeon mentong dohot hepeng, mangarade buka be dompetna. Amang parmusik nami, asa tombak ni parbuluan do hatubuan ni hau simartolu. Di naung singkop marrumah tangga bere nami dohot boru nami, asi ma roha ni Tuhan. Manang na tu dia pe halak i mangalangka, las itamba Tuhanta dalan ni ngolungolu. Antong asa dioloi Debata nasa pangidoan nami, baen damang parmusik nami di Aek Sibulbulon i. Sada pandohan ma hita ate. singkop hita di panortoron. Jadi, di hamu amang parmusik nami, tinahu ma mual tio binaen tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio i, laos padomu ma tu gondang hasahatan i. Horas! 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 Hupasahat hami ma partingkian on tu kedua parhobas.